Merhabalar, Cromag marka elektrikli fan ısıtıcılar grubundan elektrikli dekoratif şömineyi göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz ürün 220 volt elektrik ile çalışıp 3000 watt elektrik tüketimi yapmaktadır. Tekerlekleri sayesinde istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Yan tarafındaki açma kapama düğmesinden ve oda sıcaklığı termostatını ayarladığınızda istemiş olduğunuz sıcaklığa gelene kadar çalışır ve sonrasında durur. 1-2 derece düşmeden de tekrar devreye girmez. Görmüş olduğunuz bu alan görsel bir alandır. Sıcak üflememizi ön taraftaki alandan yapmaktadır. Yan taraftaki kulplardan da tutup kaldırabiliyorsunuz. Ürünümüz ortalama 20-25 metrekare bir alanı ısıtmaktadır. Ev, ofis, iş yerleri, kış bahçeleri gibi ya da görselini istediğiniz birçok alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün ortalama çıkış sıcaklığı 96 derecedir. Detaylı bilgileri internet sitemiz olan cromag.com sayfamızdan ya da bizleri arayarak öğrenebilirsiniz. Ürünümüz 2 yıl garantilidir.